amogelesegaga mo Botswana thinking law ko ke le tisang gaufi le molao. Mo kgatisong ye ya tsetana ya boraro re bua ka mo go teng execution process kana go leka go gatelela gore o bone se o se batang. Mo kganyeng ye ra go bua re dirisa sekai sa batho ba e leng gore ba kolota madi go ntshitse katholo ya go kolota madi. Ka gore ha o bua ka yone go motlhogo gore kganye e go teng execution process e tlhaloganyesega botoka. Mme pele ga re tsena mo kgatisong ya rona ya tsatsi jeno ke kopa go tsenya kitsiso. Mo ke go amogana molaetsa hela. Ha e le gore o na le kgang itebaganye le babueledi. Thapa mmueledi o e leng gore o ka itebaganya le kgang ya gago. Ke ne ke batla go le itsese gore ha le dirisa maranyane a di-laptop kana dikhomputara go na le dinako tse di tsentsweng mo kgatisong go supa ha ke buang ka ditsetsana dingwe. Yaanong le tla bona go na le tselana e nang le meradi mo teng le ka ya ko ditselaneng tsa teng gore e le ise ko ke buang ka ditsetana tse di rileng mo teng. Ha e le gore ga le kgone go dirisa tsone ditselana tse di kgaogantsweng tseo le kgona gore le bo le tobetsa ha go teng show more kana ha e le gore le mo mogaleng wa letheka e be le tobetsa ha go nang le mokwalo o supileng ko tasegong gore go le ise ko descriptioneng. Ha le tsena mo descriptioneng le a ko tase le tla bona go kwadilwe dinako di le botala. Ha le tobetsa mo nakong eo ha botaleng jong go tabe go ya ko le batlang go a teng mo kgatisong. Ha re boela mo kgatisong ya rona motho o e leng gore kgota tshekelo ya re e kolotiwa madi re 100 pula ka sekai kana motho o e leng gore o hilwe ditshenyegelo mo go teng legal costs ebo a kgona gore a dire tsamaiso ya gore o bone gore tsone di-legal costs tseo ke bokae re ntse re le sekai 100 pula o kgona gore a ba re yo mo kolotang a mo duele. Ha yo kolotang yo a gana go duela motho yo kolotiwang o kgona gore a bo a dira mokwalo a kopa gore a hiwe mo go teng writ of execution. Mo ke mokwalo o e leng gore o tla bo o letalela gore motho o bitswang deputy sheriff a ye go gapa dilo tsa motho o kolotang. Writ of execution ye e ntshiwang ya ntha e tla be e le writ of execution ya dilo tse go teng movable property. Dilo tse e leng gore di kgona go suta motho. Go na le nako tse e leng gore go kgona go ntshiwa writ of execution against immovable property. Immovable property ke ra ya dijarata, dishopo, jalo jalo tse e leng gore ga di kgone go sutisiwa. Mme ha o kopa writ of execution ya immovable property e le la ntha ya bo e dirwa ke gore wa bo hilwe katholo ke kgota tshekelo e reng go na le jarata kana ntlo nngwe e nngwe gore e tshwanetse gore e bo e diriwa go gapiwa mo go teng specially executable. Ke ta bua ke itebagantse thata le dikgang tse ha ke setse ke bua ka mo motho a batang go bona sekoloto gore a duelwe mo go teng debt collection. Ke tabe ke lebile bogolo jang dikoloto tsa batho ba e leng gore ba kolota mantlo kana di-personal loan ebile ke tabe ke lebile le ha motho a kolota a ne a dirisitse banka go reka koloi. Ha re tswelela ha writ of execution ye e ntshiwang ya movable property e ntshiwa e tabo e hiwa deputy sheriff abo a ya go batla motho o go teng wa kolota. Motho o go teng wa kolota deputy sheriff o taba mararo wa bona gore ga to kolota 100 pula ntuele
o bo o duela ditshenyegelo tsa mmeke le deputy sheriff. Ha motho a re ga ana madi, deputy sheriff o taba morare mpontshe dilo tsa gago ke kgone gore ke di tseye ke ya go di rekisa. Ha ile gore motho ga ana sepe se eleng gore wa se supa, deputy sheriff o taba bata ha sa bone sepe o ntsha mo go teng nna la bona return. Mo teng ga nna la bona return deputy sheriff o taba bua gore ke kopile tuelo, motho a ba re ga ana madi, ka kopa gore a mpontshe dilo tsa gagwe, a ba a sa mpontshe. Ha ke searcha kana ke bata ke ithela e le gore ga ana le ha ile sepe. Ha ile gore go na le dilo tse di gapiwang, di tabe di gapiwa, deputy sheriff o kgone gore a ba di tsa a di baya go le gongwe, ebe di a go rekisiwa ka phatlalatsa mo go teng public auction ka letsatsi le le beilweng. Ha godimo ga mong go tabe go na le mokwalo o go teng conditions of sale tse eleng gore di ha dilo tse eleng gore di tshwanetse gore di tsamaisiwe kana di bonwe mo tsamaisong ya go rekisa mo. Ha ile gore go rekisitswe go tabe go baakangwa mo go teng plan of distribution e tabeng isiwa go kgota tshekelo. Mokwalo o ke o tabe mo bua gore go rekisitswe be go bona madi a bokae, madi a mangwe a isitswe go duela sekoloto, a mangwe a duetse deputy sheriff, ha ile gore madi a na a heta a mangwe a buseditswe ko yo kolotang. Ha ile gore madi a teng a ko tlase, ha godimo ga plan of distribution go tabe go ta nola bona return e supa gore mme dilo ne di le teng mme ga di a ka tsa lekana go duela sekoloto se go teng se a kolotiwa. Nala bona return e ka dirisiwa mo tseleng tse pedi. E ka dirisiwa gore motho a bo a kopa gore go ntshiwe writ of execution against immovable, ke bua ka dijarata, dishopo, jalo jalo le ditshimo. Mo gongwe o kgona go dirisiwa gore o kopiwe kgota tshekelo gore motho a thathelelwa sekoloto. Ha ile gore o kgona go hiwa writ of execution against immovable property, deputy sheriff o taba a tsaya yone ntho yoneo a bo a ya go gapa ntu ye e bo e rekisiwa ka phatlalatsa yone ya public auction ka letsatsi le le beilweng, go na le tsone di-condition tsa thekiso, e be go nna le tsone di-plan of distribution jalo jalo. Ha e le gore motho yo go tsisiwa kgang ya go kopa gore a name a sekegetswe ka ga kgolegelong, motho o tsisang kgang ye o tshwanetse go tlhalosa gore motho yo o kolotang yo o na le madi, mme ebile o gana go duela ka bomo, a ba kopa gore kgota tshekelo e mo tsenye mo kgolegelong gantsi ke sebaka sa kgwedi, gore gongwe kgolegelo e ka mogamola phogwana ya re a tswa ko nga ba ntsha madi. Go gantsi mo batho ba e leng gore gate ba sekegelwe ka ga thoko ko kgolegelong madi a ba tswa, o ipotsa gore a tswa ko kae jaanong motho a na a re ga ana madi. Mo gongwe motho o kgona gore ha e le gore o itse ha motho yo a mo kolotang a bereka, a ba a tsisa kgang nngwe e go teng Garnishee application. Garnishee application e tabe e tsisiwa ke motho o kolotiwang a bitswa judgment creditor. Mo teng o tabe a tsisa ha e le gore motho o kolotang wa bereka, motho yo a berekang go yene, abo a tsenya mo teng le motho yo kolotang o bitswang judgment debtor. Ha go sena go ntshiwa yone katholo ye ya Garnishee,
katholo ya teng e tla be isiwa ko Garnishee ko go berekiwang teng. Ebe motho o mohiri a nna ngatha dikatso tsa motho o berekang kgwedi le kgwedi a di isa ko motho yo o kolotiwang. Ha motho yo o kolotang a hetola bahiri ba gagwe, motho o o kolotiwang o tshwanetse gore a batsisa Garnishee application e ntšha ka gore katholo yele e ne e bua ka mohiri o sele e seng mohiri yo o montšha. Ha ke taleletsa gape ga godimo ga kgang yele ya motho o sekegelwang ka ga thoko ka ntha ya sekoloto a ba a tsenya mo kgolegelong, go tebe go tsisiwa yone katholo ya kgotlatshekelo. E dirisiwa go kopa gore o go teng registrar wa kgotlatshekelo a ntshe mo go teng warrant of arrest. Warrant of arrest ye ke yone e leng gore e dirisiwa ke deputy sheriff go isa motho kgolegelong. Ha e le gore motho o isitswe kgolegelong kana dilo di gapilwe kana jang, ga gona sepe se se emisang gore Garnishee application e tsisiwe. Yaanong kgang e botlhokwa ya gore batho ba e tlhaloganye ke gore se eme go ithelela mathata a tsamaya ga gore o kope thuso. Kopa thuso hela ko ntheng ha kgang e simolola ka gore mo gongwe le ka buisana la dumalana botoka. Mo gongwe o kgona go ithelela motho a kopa thuso dilo di setse di gapilwe di rekisiwa ka moso. Mo gongwe a kopa thuso yaanong go setse go to o lathelwa ko kgolegelong. Bata thuso nako e santse e le teng ka gore nako ha e le teng batho ba kgona go tsena mo ditumalanong tse e leng gore di ka go dira botoka. Ha e le gore motho o tsisiwa kgang ya gore a sekegelwe ka ga thoko a isiwe ko kgolegelong, a ba a kopa thuso, o kgona gore ebile ebe motho a mmuelela go supa gore mme motho yo ene o kgona go duela 10 pula kgwedi le kgwedi. Kgotlatshekelo ebe e mo sekegela tsebe ka gore kgotlatshekelo ga e ka ke a lathela motho mo kgolegelong a sa inei sepe hela. Mme go na le ditsetana dingwe tse e leng gore kgotlatshekelo e tla be e di lebelela. E lebelela gore a mme motho yo o na le bokgoni jwa go duela. Ebe e lebelela le gore madi a batiwang a sekoloto ke bokae. Mo gongwe kgotlatshekelo e dumela ha e le gore motho o kolota 10 pula a ba re ke tla duela 1 pula kgwedi le kgwedi ke ga se kae. Mme ha e le gore madi a kolotiwang ke 10,000 pula, motho a ba re ke tla duela 1 pula kgwedi le kgwedi, gantsi kgotlatshekelo ga e dumalane ka gore ya re mme yaanong wa go tsaya dingwaga gore o hetse sekoloto se mo go ebile o ba o re tlogela mo lehatsheng le o sa se hetsa le ka botoka. Mme ha e le gore tota motho wa modimo ga a na le haele sepe o thothoregile, kgotlatshekelo e bonya go ka mo lathela mo kgolegelong. Yaanong se ke sekai se e leng gore se supa gore ha o bone thuso nako e santse e le teng, motho o kgona go go buelela gore o bone dilo dingwe tse e leng gore di botoka. Mme ha ke rialo ke lebogela ha le nnile le nna mo kgatisong ye, ke kopa gore le rate le amogane melaetsa ye le ba bangwe gore le bona ba itse ba nne le lesedi la molao hale le hale. Ka gore molao o bereka mo go wena o itse kana o sa itse. Ka gore molao wa re go sa itse molao ga o ka ke wa go dirisa gore o re ga o kolote kana molao ga o diragale mo go wena. Mme ebile ke kopa gore le subscribe ebo le tobetsa toloko gore ha ke tsenya dikgatiso tse dingwe ebe le kgona go bolelelwa gore dikgatiso di teng. Le sala morago tsebe ya me mo Facebook ya ka ke buile
ke ntshe melaetsa hale le hale ya melao e bo le ntshala morago mo maranyaneng a Twitter le one ke ntshe dikgakololo hale le hale. Ka go rialo Motswana wetso ke lebogela ha o ne o na le nna mo kgatisong ya tsatsi jeno. Ke sologela go go bona mo kgatisong e tlang. Go siame.